eelmisel korral rääkisime ühest 15. sajandi teosest, Van Eycki Genti altarist. Sellest, kuidas nähtavas kunstis kujutada nähtamatut jumalat. Täna kõneleme ühest 16. sajandi maalist ja sellest, kuidas liikumatus kunstis kujutada liikumist. Kujutav kunst tegeleb seisvate piltidega. Kuidas seisval pildil kujutada liikumist? See on ühtviisi probleem nii joonistuses, maalis kui ka skultuuris. Kuidas jätta seisvast inimkujutisest muljet, et ta liigub? Liikuda ei saa paigal. Liikuma peab mingis suunas. Liigutusel ja liikumisel on suund. Kuidas aga edasi anda seda, mis suunas miski või keegi pildil liigub või liigutab? Liikumist kujutada on muidugi lihtsam kui liigutust. Seda saab teha kujutadeski mingit liikumistegevust. Noh, näiteks hüpet. Kuni hüppe on tuvastatav hüppena, on hõlpsasti tuvastatav ka hüppesuund, liikumise suund. Aga hüppe ise võib olla tuvastamatu. Kas figuur siin pildil näiteks hüppab? Või on sisse võtnud niisama poosi? Üks võimalus kujutada liikumist on kujutada mitte liikuvat keha ennast, vaid liikumise keskkonda, täpsemini liikumise jälge selles keskkonnas. Näiteks tuua pildile liikumise hoos lehvivad rõivad. Ent seegi ei taga paraku ühe tähenduslikust. Briti muuseumi direktor Neil McGregor vaatleb üht Hiina siidimaali 6.–7. sajandist. Ta kirjutab, kaunis ja võrgutav õukonna haaremi naine läheneb keisrile. Voogavad rõivad ja punased lindid, mida ta kannab, rõhutavad tema liikumist, kui ta koketselt keisrile viipab. Ja jätkab. Aga kui vaatame lähemalt, näeme, et tegelikult ta vangub. Teda on just nüüd sama ehmatanud, see tähendab siis seda naist, keisri välja sirutatud käsi, mis on kerkinud kategooriliselt tagasi lükkamise restiks. Palun väga. Liikumise keskkonda kujutavad selgesti karikatuursed joonistused, kus liikuva keha taha on lisatud trajektoori markeerivad abijooned, nagu Pitstrupil, kes niiviisi annab pildil edasi Sputniku lennusuunda vasakult paremale. Fotograafias annavad sama efekti pika säriajaga ja edustatud liikumispildid. Skulptuuris tegi Itaalia futurist Umberto Boccioni katse kujutada keha liikumise jälgi metallmaterjalis. Oma teoses ainulised pidevusvormid ruumis aastast 1913. Ja tähelepanuväärselt kirjutas siis hilisem hariduse rahvakomissar Nõukogude Liidus Anatoli Vassiljevitš Lunatšarski ja selle skulptuuri kohta. Sammuv jalg muutub inetult laiaks miskiks, sest kõik tema järjestikused asendid ruumis on säilinud. Üks on selge, ütleb Lunatšarski, see on inetu, see on ebaplastiline, see ei sarnane ei eluga ega muljetega, mille me elust saame. Nõnda on liikumise suunaga. Keerulisem on arusaam liigutuse suunast pildil. Vaat see arusaam ei tulegi mõnikord mitte pildist endast, vaid hoopis pildi välisest allikast. Võtame näiteks Michelangelo Aadama loomise Sixtuse kapelli laes. Selle fresko levinuim motiiv on Jumala ning Aadama sõrmede kokkupuude. Michelangelo on siin rikastanud piibli ikonograafiat. Teatavasti loob Jehova Mooses esimeses raamatus inimese kaks korda. See tuleneb asjaolust, et see piibli tekst on kokku pandud kahest allikast, jehovistilt ja elohistilt. Esimest korda kirjeldatakse inimese loomist esimese peatüki 27. salmis. Ja Jumal lõi inimese oma näo järele
Jumala näo järele lõi ta tema, ta lõi tema meheks ja naiseks. Palun väga, mõlemad korraga. See ei ole Michelangelo allikas. Tema freskol luuakse Aadam üksi. Sellest teisest inimese loomise aktist räägib Moosese esimese raamatu teine peatükk. Ja Jumal valmistas inimese, kes põrm on mullast, ja puhus tema ninasse elavat õhku. Nõnda sai inimene elavaks hingeks. Michelangelo asendab halvasti kujutatava inhalatsiooni Jumala elustava sõrmepuudutusega. Ja kuivõrd Aadam on juba elus, ei sirutu need sõrmed siin mitte teineteist puudutama, vaid puudutus on juba ära olnud. Aadama käsi sirutub Jumala poole, Jumala käsi eemaldub. Selles motiivis väljendub inimese igavene igatsus oma looja järele. Liigutuse suunal on siin sügav teoloogiline tähendus. Siin oli abiks piiblitekst. Hoopis lihtne on, kui liigutuse suund on juba pealkirjas ära öeldud. Jean-Baptiste Greuze'i maal surnud lind ehk laps, kes pelgab puudutada lindu, kartes, et see on surnud. Palun väga, tüdruku sõrm on peatunud linnu poole suundudes. Liikumise liigutuse suuna võib ette anda ka tegevus, milles inimfiguuri on kujutatud. Vana-Kreeka skulptuuriklassiku Müroni kettaheitja puhul on täheldatud. Järgmisel silmapilgul langeb parem käsi kaarega alla ja heidab ketta kaugele eemale. Kogu keha, järgides hoogu, ajab end jälle sirgu. Samuti on figuur sihtmärgist ära pöördunud ja teeb järgmisel hetkel 90 kraadise pöörde vasakule, et siis ketas lahti lasta, räägib vana hea Lübke meile. Igatahes ütleb ta veel, on kujutatud tasakaalu punkti kahe vastandsuunalise liigutuse vahel. Need kolm vaadeldud juhtu piiblitekst, maali pealkiri ja spordiala on muidugi pildivälised allikad. Aga kas liikumise suunda on võimalik välja lugeda ka pildist endast, ilma välise abita? On küll. Seda võimaldab inimese anatoomia. Inimkeha ei suuda painduda ega liikuda ükskõik kuidas. Meie liigutustel on oma järgnevuse loogika. Nii nagu muusikas ei saa moduleerida suvalisse helistikku, vaid sinna tuleb jõuda läbi muusikaliselt loogilise helistike järgnevuse. Võtame näite eesti keeldegi tõlgitud pildialbumist 1000 meistriteost Euroopa maali kunstnikelt. Sandro Botticelli Maarja kuulutuse kohta öeldakse, et Maarja tõmbub seal kohkunult tagasi. Interpreedid, kes niimoodi kirjutavad, ei esitanud endale lihtsat küsimust, millisest eelmisest asendist saaks inimkeha niivisi tagasi tõmbuda. Niisugusse asendisse saab keha ainult ettepoole kalduda, mitte olla tahapoole tõmbunud. Maarja keha liikumise suund Botticelli pildil on niisiis kirjeldatule vastupidine. Ja seda on võimalik seisvalt pildilt välja lugeda. 18. sajandi esteetikas muutus oluliseks just liigutuse suuna määramatus. Teoses jäädvustamist vääriva sündmuse tipphetk pidi endast kujutama libisevat piiri mineviku ja tuleviku vahel. Johann Wolfgang von Goethe kirjutab sellest selgesti. Kui kujutav kunstiteos tõesti peab silme ees liikuma, siis peab olema valitud mööduv hetk. Veidi varem ei tohi ükski terviku osa olla paiknenud selles asendis. Veidi hiljem peab iga osa olema sunnitud sellest asendist väljuma. See läbi jääb teos, ütleb ta, miljonitele vaatajatele alati uudselt elavaks.
Tuntud Laokooni grupp näiteks fikseerib täpse võpatusmomendi, mil Laokooni, see on keskne figuur, hammustab madu. Kummatigi leidub pilte, mille puhul liigutuse suunda objektiivselt tuvastada ei anna, ehkki see on tähtis. Eelmisel korral rääkisime Jan van Eyckist. Tema Rolani Madonna kohta kirjutab kunstiteadlane Richard Haaman. Õhus hõljub ingel, kes paneb Maarjale krooni pähe. Kas ta ikka paneb? Või hoiab lihtsalt krooni Maarja peakohal? Samasugune määramatus valitseb Antoine Jean Gros maalil Bonaparte külastab Jaffa katkuhaigeid. See tohutu suurt pilt valmis 1804. Aastal, aastal, mil Napoleon laskis end keiseriks kroonida ja ripub praegu Louvre'is. See on pildiline Napoleoni müüdi väljendus, kus räägitakse sellest, et tolleaegne kindral, vahepealne esimene konsuli ja tulevane keiser on vapper, surmapõlgav isik. Süžee aga on dokumentaalne. Egiptuse kampaania ajal puhkeski Prantsuse armees muhkatk. Ja 11. märtsil 1799 Jaffas külastas Napoleon haigeid sõdureid. Jaffas on praegune Iisraeli sadamalinn, kust kunagi jõudsid merd mööda Euroopasse kuulsad Jaffa appelsinid. Kuid tagasi pildi juurde. 20. Sajandi kuulus prantsuse semiootik Roland Barthes nendib, et maalikunstis sageli kujutati resti ning jäädvustati see täpselt hetkel, mil normaalne silm seda fikseerida ei suuda. Ta nimetab säärast hetkelist resti ladina sõnaga numen, mis tähendab käski ja poolt kerge pea liigutusega antavat märguannet. Selle sama Jaffa maali puhul määrab Barthes ka Napoleoni numeni. Napoleoni käe resti suuna. Ta kirjutab, Bonaparte on just sama puudutanud Jaffa katkutõbist ja tõmbab käe tagasi. Aga kus ta võtab? Millest ta välja loeb, et käsi mitte ei suundu katkutõbist puudutama, vaid tõmbub juba tagasi? Kellel on olnud juhust kogemata puudutada kuuma triikrauda, teab seda äkilist tagasitõmmet omast käest. Napoleoni käsi võib olla juba katkust nakatunud ja kannab siis muidugi psühholoogiliselt märksa pingelisemat sisu kui lihtne julgustük haiget katsuda. Sellest hoolimata ei luba pilt üheselt määratleda Napoleoni liigutuse suunda. Teine autor näiteks kirjutab, Bonaparte, keda kujutatakse keskmes, sirutab kartmatult oma käe ühe haige poole. Vaadake, Roland Barthi interpretatsioon võib ju olla võimalikest parim, õigustatult eelistatav, kuid jääb ikkagi kunsti teaduslikult meelevaldseks. Michelangelo oli sündinud skulptor, mitte maalikunstnik. Joonistada pidi ta skulptorina muidugi oskama, aga värvidest olgem ausad, teadis vähe. Michelangelo suurim maaling on Vatikanis Sixtuse kapeli laes. Ta tegi seda 5 aastat. Tema esimene biograaf Ascanio Condivi meenutab, kuidas Michelangelo sattus seda lage maalima. Ma tsiteerin. Michelangelo võistlejad panid paavstile pähe, et ta peaks laskma ära maalida Sixtus 4. Kapeli, kus juures nad andsid lootust, et Michelangelo saadab seal korda imet. Selle teene, kirjutab Condivi, tegid nad talle aga kurja kavatsusega, sest nad olid kindlad, et kui Michelangelo seda tööd vastu ei võta, siis ajab ta paavsti raevu. Või kui võtab, siis on tal palju vähem edu kui Raffaelil, kelle soosingut nad Michelangelot vihates igati püüdsid kasvatada. Sest nad arvasid, et Michelangelo põhiline kunst on raitkunst, nagu see tegelikult oligi. Peale nende ja mõne teise fresko pärineb Michelangelo üks ainus maal. See tema ainus päris maal ongi Doni Tondo aastast 1504. Veel kutsutakse seda maali
nimega Püha Perekond koos väikese Ristija Johannesega. Nimi Dooni tuleb maali tellijalt Agnolo Doonilt ja Tondo tähendab lihtsalt ümmargust vormi. Kui me pilti tahaksime analüüsida või pildist aru saada, siis me peaksime endale esitama järgmised küsimused. Esiteks, kes on pildil? Teiseks, mida ta teeb? Kolmandaks, miks ta seda teeb? Ja neljandaks, mis on pildi sõnum? Pildil on püha perekond, see keskne rühm, Neitsi Maarja, Joosep ja Jeesus laps. Aga mida nad seal keskmes kolmekesi teevad? See tegevus on arusaadav. Ulatatakse last. Aga kes ulatab Jeesus last kellele? Kas Maarja ulatab lapse Joosepile või ulatab Joosep lapse Maarjale? Milline on liigutuse suund selles pildis peatatud hetkel? Euroopa esimene kunsti ajaloolane Giorgio Vasari ütleb oma Michelangelo eluloos. Maarja ulatab lapse Joosepile. Ta kirjutab, Michelangelo ilmutas Kristuse ema peapöörde ja pilgu abil, mis kindlalt puhkab ilusal lapsel, tema imelist õndsust ja tema soovi lasta tollel pühal raugal, see on siis Joosepil, sellest osa saada. Kuna too võtab lapse vastu samasuguse armastuse, õrnuse ning aukartusega, nagu väga hästi tema näojoontest paistab. Niisiis, Maarja liigutusvektor suunduvad pöördega eest tahapoole. Maarja ulatab, Joosep võtab lapse vastu. Michelangelole peetud matuse kõnes 1564 andis Benedetto Varchi sellele vektorile teoloogilise seletuse. Joosep kui inimkonna esindaja võtab vastu lunastustõotuse. Ma tsiteerin. Neitsi Maarja ulatab rõõmuga Jeesus Kristuse oma poja ning meie lunastaja Joosepile, kes võtab ta vastu armastuse ja lõpmatu rõõmuga. See on juba pildi teoloogiline tõlgendus. Vorm muutub siin sisuks. See vastu teine uurija ei tuvasta Neitsi Maarjastuda imelist õndsust, millest räägib Vasari. Teatavasti maalis ju Michelangelo oma naisfiguurid mees modellide järgi. Mis õndsust siit otsida? Hermann Viiman kirjutab. See Madonna ei suuda tekitada mitte raasugi religioosset tunnet. Ta sarnaneb pigem naisatleediga, kes laseb endale üle õla lapse ulatada, nagu oleks see ravivõimlemise pall. Pangem tähele. Tsiteeritud persiflaaž kätkeb ka olulist uuendust. Keskse figuuri liigutusvektori suund pööratakse ümber. Neitsi Maarja mitte enam ei ulata poega, vaid võtab ta vastu, laseb endale ulatada. Säärane käsitus ei jää üksikuks. Tänapäeva kunstiteadlane, üks paremaid Michelangelo loomingutundid kinnitab. Püha perekond näitab Maarjat maas istumas, raamats üles, kus juures halli habemega Joosep ulatab Kristus lapse tema kätte. Raamat süles. Raamat Maarja süles. Uus motiivi loogika. Kuidas sattunuks raamat sinna, kus ta pildil on, kui seal samas süles istunuks nüüd sama Jeesus, kelle ema ära ulatab? Küllap Maarja ikka luges parajasti, kui Joosep poja teiste poistega mängimast ära tõi. Keskse figuuri gruppi keha vektor struktuuri ümber mõtestus on sisuline. Dooni Tondo teema on religioosne, püha perekond, kuid mitte ainult. Viiman jätkab. Ja me viibime tõepoolest staadionil, kus noored alasti atleedid teispool barjääri treeningust puhkavad. Tõesti, mida teevad seal taga nood viis alasti ja pool alasti noorukit? Oleksid nad veel inglid, aga neil pole mingit sarnasust inglitega. Pigem meenutavad nad Kreeka noorukeid.
Vasari otsib põhjendust. See olevat Michelangelo iha veelgi enam demonstreerida oma kunsti haaret. Niisiis lihtsalt maneerlik tour de force. Irving Stone'i ilukirjanduslik biograafia Agoonia ja ekstaas Michelangelo romaan, mis on eesti keeles ka olemas, ütleb, iseenese lõpuks maalis ta perekonna ühele küljele mere, teisele poole mäed. Mere ja mäged ette joonistas ta viis müüril istuvat alasti noorukit, kelle suurepärastele pronksi värvilistele kogudele paistis päike, nii et sündis Kreeka friisi mulje. Noh, naeruväärne tõlgendus, maalis lõbu pärast. Ja üks Nõukogude Liidu kunstide akadeemia kirjastatud õppevahend seletab, tagaplaanil rinnatise äärde joonistas Michelangelo mõned alasti noorukid, kellel pole süžeega vähimatki pistmist. No see on tõsi. Aga nüüd, see toob maali sisse eluläheduse, annab pühale süžeele ilmaliku iseloomu. Just nagu kuulunuks alasti noormehed ilmaliku elu argipäeva, mitte ei kujutaks endast hoopis antiikset kunstikonventsiooni. Selles, et Jeesus lapse ulatab Joosep Maarjale ja mitte Maarja Joosepile, et laps ulatatakse tagant ette ja mitte ees taha, selles kätkebki Michelangelo maali sügavam mõte. Just liigutuse vektor osutub selle maali tähenduslikuks võtmeks. Doni Tondol on kaks maailma, mida lahutab selge piir, barjäär. Tagaplaan, mida asustavad antiiksed aktid, ning esiplaan kristlik perekonnaring. Doni Tondo kujutab Jeesuse sümboolset ületoomist ühest maailmast teise. Maailm, kust valvas Joosep ta ära võtab, on klassikaline Il dolce far niente. Keegi ei tee seal mitte midagi. Ainsa tegevusena sikutab üks nooruk teiselt rõivast ült. Noormeeste figuurid aga meenutavad Michelangelo Purjus Bacchost, mis 1497. aastal lõpetab tema skulptuuri loomingus niinimetatud Medicite perioodi. Kuid Doni Tondol on veel üks figuur. Ära viidavale mängu seltsilisele igatsevalt järelevaato väike ristija Johannes, kelle kohta viiman kirjutab, vaevu võib ära tunda Kristuslapse eelkäijat poisikeselikku ristija Johannest, kes minema kõndides veel kord ringi pöörab, nagu imetleks ta sportlikku saavutust. See väike ristija Johannes on paigutatud teisele poole vahemüüri antiiksete figuuride maailma. Miks? Vastuse annabki tema sarnasus pisikese antiikse saatüriga, kes sööb viinamarju tolle Purjus Bacchose jalale nõjatudes. See saatur pärineb samuti Medicite ajast Firenzes, perioodist, kus keskenduti antiigile rohkem kui kristlusele. Veelgi rohkem sarnaneb Johannes aga teise saaturiga samast Medicite perioodist pärineval lõpetamata Manchesteri Madonnal. Siit jõuamegi Doni Tondo tähenduseni, selle teose sõnumini. Itaalia renessanssi võib jagada kaheks suureks perioodiks. 15. sajand pealinn Firenze ja 16. sajand pealinn Rooma. Itaaliale ning Euroopale ostsid, sõna otseses mõttes, ostsid renessanssi Medicid, Firenze pankurid. Aastal 1451 paiknes Medicite pangakapital Itaalias 37%, Madalmaadel 21%, Šveitsis 19%, Prantsusmaal 14%, Inglismaal 8%. Medicid püüdsid jätta muljet, et Firenzet valitsetakse demokraatlikult, ehkki tegelikult olid nad Firenze suveräänid ja Firenze metseenid. Nad ostsid sinna linna sisse kultuuri, ostsid selle linna renessansi pealinnaks. Medicid rajasid Platoni akadeemia, kus kreeka keeles tõlgiti ladina keelde antiikfilosoofe. Ja selle pinnal tekkis kristlik uus platonism läänefilosoofias. Firenzesse tulid kokku filosoofid, kunstnikud, kirjanikud, arhitektid.
Medicid ostsid renessansi kunstile ka Michelangelo. Medicite võim Firenzes lõppes 1494. aastal Savonarola usupöördega. See hull munk korraldas edevuse autodafeesid. Põletati kultuuriväärtusi, kunsti, luksusesemeid. Noh, 1498. aastal põletati viimaks ka Savonarola. Aga tema võimuperiood tähistas renessansi esimese Firenze vaatuse lõppu. Michelangelo elugi jaguneb laias laastus kaheks. Firenze perioodiks 15. sajandil ja Rooma perioodiks 16. sajandil. Aastal 1504, kui valmis Doni Tondo, valmistus Michelangelo saama 30-aastaseks, jõudma Kristuse ikka. Oli aeg teha elu vahe kokkuvõtte. Vana renessansi Firenze oli kadunud, Medicid kukutatud, Savonarola hävitanud Firenzes suure osa renessansi kultuuri. Uus sajand algas uus eluperiood. Doni Tondos vastandub kaks eluhoiakut. Vastanduvad Medicite aristokraatlike poolpaganlik Firenze, kus Michelangelo kunstnikuks kasvas, tema minevik, ja Medicite kukutamisele järgnenud vabariiklik ja kristlik Itaalia, millega Michelangelo sisimas seostas oma tulevikku. Nõnda avaneb maali teema. Firenzlase lahkumine Medicite hedonistlikust maailmast, renessansi kunstniku ületulek antiigist kristlusse, kunsti üleminek renessansi klassitsismist kristlikku manerismi. See on renessansi hüvastijat Firenzega. Firenze renessansi viimane ja suurim mälestussammas on kahtlemata Taaveti kuju Piazza del Signorial aastast 1504. 1873. aastal viidi originaal ilmastiku eest varjule Galleria del Academiasse. Ja 1882. aastal pandi Piazza della Signoriale välja koopia. Need kaks teost, Michelangelo kuulsaim skulptuur Taavet ja tema ainus lõpetatud maal Doni Tondo, pärinevad mõlemad aastast 1504. Mõlemad nad märgivad renessansi sümboolset hüvastijatu Firenzega. Ja mis avas meile selle arusaama? See oli raamat Doni Tondo Maaria süles. Raamat, mis määras tema liigutusvektori. Pildil on Jeesuslapse ületulek antiigist, poolpaganliku Ristia Johannese seltskonnast, Madonna kristlikku rüppu. Meie tänane teema oli liikumine liikumatul pildil. See on kujutav kunsti põnevamaid saladusi, millele osutab eriti tähenduslikult Michelangelo Doni Tondo. Oskus pilte lugeda ja mõista avab igale ajastule ning inimesele võimaluse lugeda neid omamoodi. Selles mõttes sarnaneb kunstiteos elus organismiga. Ta elab ja areneb oma mõistmises, rikastub uute tähendustega, avab ennast sügavamalt igas uues põlvkonnas. Michelangelo Doni Tondo saab tänavu 510-aastaseks. Mina saan 60. Ars longior.